Il Signôr mi à dit: Cjol une breute avonde grande e scrîf cun ponts ordenaris: a Maher Sahal Kasbaz. Jo mi ai cjolt doi testemonis fidâts, il predi Urie, Zacarie, fi di Abarachie. Mi soi compagnât cu la profetesse, che e à cjapât sù e à parturît un frut. Il Signôr mi à dit: Meti non Maher Sahal Kasbaz, parcè che prin che il frut al sedi bon di clamâ pai e mame, lis ricjecis di Damasc e il rafat di Samarie a saran puartâts denant dal re di Assur. Il Signôr mi à tornât a fevelâ cussì: Già che chest popul al à spreseadis lis aghis di Siloe, che a scorin cuietis, e che al trime denant di Rezin e dal fi di Romelie. Parcè ve che il Signôr al fâs vignî sù cuintri di vuatris lis aghis grandis e tremendis dal flum. Il re di Assur e dute la sô glorie al stranfarà parsore di ducj i siei canâi e al inondarà dutis lis sôs rivis. Al inondarà Gjude, lu sumierzarà passant parsore fin a rivâi al cuel, e lis sôs alis a saran spalancadis su dute la largjece de tô tiere, Emanuel. Tignîlu a ments, popui, o sarês fruçâts, scoltait, regjons dutis lontanis de tiere, prontait lis armis, o sarês fruçâts, prontait lis armis, o sarês fruçâts. Fasêt un progjet, al larà in fruç, cjapait une decision, no rivarà in puart, parcè che Diu al è cun nô. Parcè che il Signôr mi à dit cussì, cuant che mi à cjapât par man e mi à dit di no lâ pe strade di chest popul. No stait a clamâ pat dut ce che il popul al clame pat. No stait vê pôre di ce che lui al à pôre. No stait a spaventâsi. Il Signôr des schiriis, dome lui tignîlu par sant. Di lui o vês di vê timôr, di lui o vês di cjapâ spavent. Lui al sarà un santuari, un clap di inçopedâsi, un gredei che al intrighe pes dôs cjases di Israel, un laç e une palisse pe int di Gjerusalem. Un grum di lôr si inçopedaran intor e colaran e laran in fruç, a saran cjapâts e fats presonêrs. Che si sieri cheste testemoneance, che a vegni sigilade cheste rivelazion tai miei discepui. Jo mi fidi dal Signôr, che al plate la sô muse e la cjase di Jacop, o speri in lui. Ve, jo e i fîs che il Signôr mi à dât, o sin segnâi e avîs in Israel, de part dal Signôr des schiriis, che al è a stâ su la mont di Sion. Se us disaran: interpelait chei che a clamin i muarts e induvinins che a cisichin e che a mormurin, parcè un popul no aial di interpelâ il so Diu e i muarts pai vîfs? Tignîsi grampâts tor de rivelazion, te testemoneance, se no us fasaran chest discors, nol cricarà il dì. Lui us passarà dongje tibiât e plen di fan, e cuant che al sarà plen di fan, si inrabiarà, al maledissarà il so re e il so Diu, al cjalarà in sù, po al tornarà a cjalâ la tiere, e ve, pôre e scûr e gnot e disperazion, ma la fumate a sarà sfondade, parcè che no sarà plui fumate là che e jere pôre. Tun prin timp lui al à umiliade la tiere di Zabolon e la tiere di Neftali, ma in avignî al colmarà di glorie la strade dal mâr, di là dal Jordan, il distret dai forescj.